wabwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala mwini fumbo. Koma poyamba nayi mitu yake. Boma layimitsa maphunziro msukulu zonse za mchigawo chakumwera pamene madera ena ayamba kulandira mvula ya mphepo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi wati ntchito yomwe akugwira yogawira anthu fetereza siyandale. Ndipo mu nkhani zakunja anthu a nkhaninkhani akuwaganizira kuti amwalira pa chilumba cha Mayotte kutsatira namondwe wa Chido amene waomba pa chilumbachi. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Yoyamba, boma layimitsa maphunziro msukulu za mchigawo chakumwera poteteza ophunzira kuna namondwe wa Chido. Mukalata imene wasayinira ndi mlembi wamkulu ku nduna wa zamaphunziro a Rachel Chimbwete Phiri yati maphunzirowa awayimitsa maboma onse 15 mchigawochi. Kalatayi yati akuluakulu akuyenera kuona mmene ikhalire nyengo ndipo maphunziro akhoza kuyambiranso lachitatu ndi kubwerali pa 18 December. Nthambi yoona za nyengo komanso kusintha kwa nyengo yakhala ikuchenjeza Malawi kuti achenjere popeza pali kuthekera kwakukulu kwakuti namondweyo akhoza kufika mdziko muno. Pakatali pano maboma ena monga Machinga, Blantyre komanso Phalombe ayamba kulandira mvula ya mphepo ya mkuntho. Mkulu wa nthambi yoona za nyengo komanso kusintha kwa nyengo Aluse Mtiratira wati izi ndi zotsatira za namondweyo yomwe ati adakali mu dziko la Mozambique. Nthambi yoona za ngozi zakugwa mwadzidzidzi mdziko muno ikugwiritsa ntchito mafoni am'manja pochenjeza anthu za namondwe wa Chido. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi wati ntchito yomwe akugwira yogawira anthu fetereza siyandale. Iwo ayankhula izi atagawira fetereza komanso mbewu kwa anthu la Mulungu m'madera a Choma komanso Nkhulongo kumpoto kwa boma la Mzimba. Feston Malekezo wadza ndi ripoti. Ausi anati pozindikira kuti ali ndi ntchito yambiri, ntchito yogawa fetereza itsopano ayipereke kwa anthu ena oti aziwathandizira. Koma Ausi anati ndodandaula kuti anthu ena amalemba m'masamba anchezo komwe akapereke feterezayo zimene zodandaulisa popeza kuti ngati sapezeka pamalowo ndiye kuti anthuwa akumabwereranso pa masamba anchezo nkumawanyoza. Iwo anati kuchita izi kuli ngati kunyozesa anthu ovutika m'malo mowathandiza kuti atuluke mu msinga za umphawi. Pali anthu ena akumapita pa social media ndikumalemba kuti Michael Usi akhala pakuti mpite mukalandire fetereza, ndiye anthu akumapita kumene kuchako mwachizipikire ndisindipita kufa sindikuzidziwa, ndi anthu akamabwera pamene atakhumudwa mwamuona wamba kunama. Ndiye ndimati ngati zimawasangalatsa iwowa kutukwana anzawo kunena izi ndi izi atha kumachita ameneyo angachitire malingana ndi chikumbumtima chawo. Koma ikakhala nkhani ya umphawi kuvutika kwa anthu ndi mwano waukulu ndi chipongwe ndi tchimo kumanamiza anthu osauka pitani ukakakupasani fetereza. Mmodzi mwa anthu amene alandira nawo fetereza komanso mbewu mdera la Choma kumpoto wa boma la Mzimba a William Amosi anati samayembekezera kuti atha kulandira mphasoyi ndipo ali ndi chiyembekezo kuti chaka chamawa akolola zambiri. Ndipo ndikuona ngati ndikumaloto zimene zikuchitika koma ndizoona zachitika. Ndikuthokoza Michael Usi popanga zinthu zimenezi. Mavuto amene timakumana nawo ndiolephera kugula fetereza moti ndalama yambiri timangothera kugulira chakudya. Muziona nyumba imene ililimu yosaoneka bwino, nyumba yopangisa manyazi yapansewu ngati pamenepa panani apatakhala nyumba ya malata yabwino yoti ana azigona pa bedi yomakolopa koma palibepo nyumba yabwino zinthu zopangisa manyazi. Koma Michael Usi andiona kuti munthu ameneyi ndiyenera kumuthandiza ndi matumba a fetereza. Ausi anayamba ntchito yogawa fetereza komanso mbewu kwa anthu okalamba komanso ovutika chaka chatha. Chipani cha UTM chati kafukufuku wa ngozi ya ndege ya yemwe ripoti lake laperekedwa loweruka wasiya mafunso ambiri kuposa mayankho. Wayankhulira chipani cha Felix Njawala wati ripoti ili langubweretsanso mafunso ena ochuluka. Bungwe la National Registration Bureau lati lakwanitsa kupanga ziphaso zaunzika zokwana 3 million kufikira mwezi wa Seputembala chaka chino. Pakadali pano bungweli lati ziphasozi zikugawidwa m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Pemphero Malimba ali ndi ripoti.
kudzera mukalata mlembi wamkulu wa bungwe la NRB Amphatso Sambo ati bungweli lagawa ziphasozi kuchokera ku malo ake akanengo mu mzinda wa Lilongwe. Asambo ati izi zikuonetseratu chidwi cha bungweli choonetsetsa kuti anthu akupeza mwayi wopangitsa ziphaso zaunzika mosavuta. Izi zikudza patangodutsa pafupifupi sabata imodzi oyimira zipani zotsutsa boma atakayendera malowa kumene adaloza chala bungweli kuti likupanga ziphaso zaunzika zatsopano ngati mbali imodzi yofuna kuthandizira kubera chisankho cha chaka chamawa. Koma bungweli latsutsa za izi. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation ya Michael Kayatsa wati ndikofunika kuti bungwe la NRB lidzichita zinthu poyera poonetsetsa kuti anthu mdziko muno akuwuzidwa uthenga woyenera wamene bungweli likugwira ntchito. Kufunika ndithu kuti NRB izichita machawi chifukwa mutati muone anthu ambiri akadaula kuti national ID yawo akumachedwa kwambiri. Mutati muonenso muona kuti national ID kaka amene atulukawo ndo imene andakayenera kutuluka ngapo yambiri apitayo. Pakadali pano bungweli lalemba anthu 12.5 million mkaundula wa chiphaso chaunzika komanso 3.5 million mkaundula wa chiphaso cha tsiku lobadwa. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wapempha Amalawi kuti asataye chikhulupiriro pambali pa mavuto ochuluka amene akukumana nawo. Achakwera anena izi adachita nawo mapemphero pa mpingo wa Katoto Assemblies of God mu mzinda wa Mzuzu. Feston Malekezo akufotokoza. Achakwera anati nkosavuta kwa anthu amene ndopembeza kusintha kaganizidwe ndi kachitidwe ka zinthu popeza kuti nthawi ndi nthawi amakhala akumva mawu owalimbikitsa kuti asinthe mtima. Mtsogoleriyu anapemphanso achinyamata kuti akhale achikhulupiriro ponena kuti pomwe alibe chikhulupiriro chimakhala ndi maganizo oyipa mwinanso kuononga zinthu. Ndiye ndikuthokozeni chifukwa cholimbikitsa mpingo mpaka achinyamatawa kuti akhale chiyembekezo. Chifukwa ambiri akataya chiyembekezo angakhale kuononga zimene zilipo kale sinkhani chifukwa amaona ngati kuli bwino aliyense asakhale nkanthu tonse tingofanana koma akakhala chiyembekezo amati mawa. Ndiye tithokoze chifukwa cha uthenga wanu. Bishop Raphael Ndewere yemwe ndi m'busa pakachisi wa Katoto Malawi Assemblies of God anayamikira Chakwera kamba ka ulamuliro wawo ponena kuti zambiri zikuchitika pa nkhani yachitukuko. Ndewere anati mpingo wawo suleka kupempherera dziko la Malawi kuti mpitirire kukhala mtendere komanso chitukuko. Sitikupanga indosa president koma tikupanga appreciate zimene akuchita. Ifeyo ngati anthu timaonanso fatika mati anthu amachokera mu mpingo inenso m'busa ndine munthu pandekha ndimaona ori sindalangule ngati chimpingo chonse koma ndalankhula ngati m'busa amene ndimaona zikuchitika zinthu kuti pali misewu pali manyumba azibusa a polisi pali zambiri zikuchitika zonsezo singakhale chete ndiye tikakhala chete tikungofuna tizingolankhula zoyipa zokhazokha pamene pali chabwino tilankhule. Ulaliki unachokera pa mawu a 2 Mafumu chapter 7 verses 1 to 11 komanso Mateyu 20 verses 1 to 7 amene anawerengedwa ndi Achakwera. Ngati mmodzi mwa anthu anatsegulira nawo tchalichichi, Achakwera anapereka ndalama yokwana 2 million kwacha zothandizira pa tchalichichi. Ena mwa anthu amene anaperekeza mtsogoleri wa dzikoyo kumapempheroku ndi wachiwiri kwa mlangizi wa boma pa nkhani zachipembedzo Sheikh Hashim Abbas, nduna ya za mdziko Ken Zikhale Ng'oma komanso mlembi ku Synod ya Livingstonia Reverend William Tembo. Unduna ona zakuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo ana komanso chitukuko chakumidzi wati ukukonza zoyamba kulipira alezi okwana 30,000 pofika chaka cha 2030. Mkulu ona za ana kundunawo a Justin Hamera wanena izi pomwe amatsekulira sukulu ya Mkombaphala ya Kalira mboma la Lilongwe. Pakadali pano alezi 2,000 okha ndi omwe amalandirako kanga chepe. Hamera akufotokoza. Lingaliro limene ndi khumbo lathu kuti likwaniritsidwe chifukwa choti ngatilephere ndiye kuti maphunziro amene ana amalandira masukulu amenewa amene ampoyamba sapita pasogolo. Ife tikufuna kuti alezi onse amene timagwira nawo ntchito azilandira ndithu kankanyase komanso
ma incentives osiyana-siyana ncholinga chotasa majombe obwera malo ano komanso azizipereka kuti azipereka makoletezo ofunikira. Bungwe loona za madzi la Lilongwe Water Board lati likukonza mapaipi ake ogawa madzi omwe aonongeka kulikulu lake. Izi zachititsa kuti madera ambiri mu mzindawu asowe madzi. Chisomo Chibwana akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Rebecca Chimjeka Matemba. Monga mmene mukuonera paipi imene ndi yayikulu ndithu tikuti DN 700 titaona kuti paipi yaphulika ma engineers athu anathamanga ndithu kuyamba ndithu ntchito yoti ayambe kukonza. Ifeso tinapezeka kunena kuti tinauza ma customer athu kunena kuti asunge ndithu madzi okwanira chifukwa tinaona kuti ntchito imene iyi ndi ntchito yayikulu. Tinalengeza tinapanga issue out ma notice imene muja timapangira muja kunena kuti ntchito imene iyi nkutheka kunena kuti itha Friday limene lili dzulo. Friday pofika 5 o'clock madzulo. Koma litafika Friday dzulo tinaona kuti ntchito icha mmene mukuioneramu paipi ndi yayikulu kwambiri. Ndiye tinapezeka kunena kuti tinakumana ndi ma challenges ena ndi ena amene ma engineer athu anatipanga advice kuti amene tizililimu tiyeni tiauze ma customer athu kunena kuti ntchito iyi sitheka kutha lero, meaning dzulo iti sitheka kuti ithe, koma ntchito imene iyi timaliza mwina kapena zonse zitayenda bwino timaliza mawa kunena lero Saturday madzulo ikamafika 6 o'clock. Tipitiriza kukupatsirani nkhani izi zikatha izi. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. That cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're healthy life. All you need is top soy. The top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top soy, truly a top relish. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zigumuyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, take it, mpamvu. Kupitirira ndi nkhani zathu, akuluakulu pa konsolo ya Chikwawa ati kuthandiza achinyamata kuti azidzidalira pachuma kukhoza kuthandiza kuti apewe mchitidwe wodzika pa chiopsezo chotenga kachirombo ka HIV. Iwo anena izi pa sukulu ya pulaimali ya Beleu m'Bomali pamwambo wokumbukira nthenda ya AIDS. Mkulu woona zakadyedwe kabwino komanso kachirombo ka HIV ku konsolo ya boma la Chikwawa Achifundo Manonga akufotokoza zambiri. Nde chimene tunena nchokuti tisiyeni zosalana, tiphwanye zolepheresa kuti anthu athe kupeza zithandizo ngakhale chisamaliro
pa nkhani ya matenda a AIDS. Ndiye uthenga waukulu. Komanso timaonanso kuti nthenda idakalipo, komanso kachirombo ka HIV kakupezeka, ngakhale kuti tayisesa ngati boma mothandizidwa ndi mabungwe osiyanasiyana kuti anthu amene ali ndi HIV azikhala ochepa, odwalanso azikhala ochepa, komabe nkhondo isinathe. Ndiye tingolimbikitsa wina aliyense kuti tiye tipitirizeni kuyezesa kuti kapezeka nako titenge mankhwala, tikamatenga mankhwala tiyatenge mwandondomeko kuti tikhale moyo wathanzi. Pa nkhani ya zipembedzo ifeyo monga mazuwa pa boma timakhala ndi komiti imene timatchula kuti DAC, District AIDS Coordinating Committee, ndipo masabu komiti ena amakhuzananso ndi achipembedzo. Ndiye anthu achipembedzo timawuza uthenga. Ndipo wapampando wa khonsolo ya Chikwawa adayamikira mgwirizano umene wakhalapo pa nkhani yolimbana ndi nthendayi. Iwo akufotokoza. Lero ngati khonsolo tinabwera pano kukumbukira tsiku la anthu amene anamwalira ndi AIDS komanso anthu amene ali ndi kachilombo ka HIV and AIDS. Choncho tinabwera kwenikweni kudzalimbikitsa, kudzapatsa chikhulupiriro kuti ngakhale ali ndi kachilombo ka HIV and AIDS ali ndi mwayi kuti atha kukhala ndi moyo pokhapokha atsatira malangizo amene anzathu zachipatala akupereka, komanso kumwa mankhwala mwandondomeko. Ngati boma la Chikwawa tikuchita bwino kwambiri pa nkhani yolimbana ndi matenda a HIV and AIDS, komanso tithokoze mapartners osiyanasiyana amene akutithandizira kwambiri boma lino la Chikwawa kwenikweni kufalitsa uthenga, komanso kupereka upangiri ndi kutithandiza ndi mankhwala osiyanasiyana otalikitsa moyo. Choncho chifukwa choti pali mgwirizano wabwino kwambiri ndi mabungwe osiyanasiyana, boma lino la Chikwawa tikuchita bwino kwambiri pa nkhani imene. Achinyamata ku bungwe la Development Aid from People to People DAP amaliza maphunziro okhudza zosoka komanso zakumunda amene amachita ku sukulu ya bungweli ya Mikolongwe m'boma la Chiradzulu. Bungwe la DAP komanso la International Labour Organization ndi amene akhala akuthandiza pa maphunzirowa. Isaac Salima akufotokoza. Ndondomeko imene achinyamata amene amachita maphunziro pansi pa bungwe la DAP cholinga chake chofuna kulimbikitsa kuti adzigwiritsanso ntchito zinthu zimene zidagwira kale ntchito pomapanganso zinthu zina zatsopano. Ophunzirawa akhala akuchita maphunzirowa amene adali osoka, pamene mbali nayi ophunzira enanso amene amalandira thandizo kuchokera ku bungwe la International Labour Organization nawonso amachita maphunziro awo okhuza ulimi komanso kuweta ziweto. A Patrick Makondesa, mmodzi wakuluakulu ku bungwe la International Labour Organization, adati project iyi idali yongoyeserera chabe. Chachikulu kwambiri tikuona kuti project imene ya International Labour Organization imenenso ikulumikizana mothandizidwa ndi IFAD komanso NORAD ikuthandizira achinyamata kuti apeze maluso osiyanasiyana amene angawathandizire kuti apeze ntchito komanso kuti azilemba okha ntchito. Ndi ma skills amene kapena maluso amene aphunzirawa tikuyembekezera kuti akachoka malo ano ndikubwerera kumene amakhala akhoza kuyamba ma business. Moses Chibwana ndi mkulu wa bungwe la DAP mdziko muno. Maphunziro amene akuchitika kunoko ngati DAP Mikolongwe ndofunikira kwambiri ku dziko nkhani ya kutukula chuma, komanso kuonetsa achinyamatawa azitengapo gawo, angatenge gawo bwanji pa chitukuko cha dziko. So ndi maphunziro amene amalandira pa sukulu pano amapangisa kuti akhale ndi kuthekera kuti atha kuyamba ntchito ngati anthu amene ali ndi maluso, komanso atha kukhalanso ndi mphamvu ndi mwayi woti atha kuyamba business nkulembanso anzawonso ntchito. Mmodzi wa ophunzira amene amaliza maphunziro awo ku project imene bungwe la DAP limakhazikitsa, Caroline Kafumbwe, adati akuyembekezera kukapindula malinga ndi maphunziro amene wapezawa. Maphunziro amenewa atithandiza choyamba ku mbali amene tingasamalire chilengedwe chathu, kuti ngati malo mokataya zovala zathu zakutha zija kuti zitiwonongere chilengedwe, malo mwake tikhale kuzisintha kuziyika mzinthu zina zachilendo zoti anthu azigwiritsabe ntchito. Komanso zatithandiza kuti tikapita kunjako tikathe kuyamba ma business tathu monga ngati anthu achinyamata tisamakangokhala. Project imene bungwe la DAP limachitayi imathandizidwa ndi bungwe la Humana Germany, pamene limene bungwe la International Labour Organization limachita limalandira thandizo kuchokera ku mabungwe a NORAD komanso IFAD.
banki ya NBS yati amalawi aphunzire ndi kuzolowera kugwiritsa ntchito njira zamakono za pa intaneti akafuna kugwiritsa ntchito ndalama zawo. Izi ati zitha kuthandiza kuti azisunga bwino ndalama zawo. Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Mkulu wona za malonda ku banki ya NBS Sharon Jumbe ayankhula izi ku Mzuzu pomwe banki imapereka mphoto kwa yemwe wapambana pa mpikisano wina umene banki imachita. Cholinga cha mpikisanowu kunali kulimbikitsa anthu kwena kuti asamakhale ndalama m'manja koma kuti adzigwiritsa ntchito makina pogula zinthu komanso kutumiza ndalama kumalo osiyanasiyana. Jumbe anena kuti munyengo ya zikondwerero za Krismasi komanso Nyuwere anthu aphunzire kugwiritsa ntchito makina a intaneti pogwiritsa ntchito ndalama kuti zikhale zotetezedwa komanso asamataye nthawi. Tikupita mu chitsogolo kwa digital, timati digital world. Ndi ife as NBS Bank tikuona kuti nchachikulu kuti tizipanga nawonso kapena titenge nawo gawo kumbali imeneyo kuti tizipanga zinthu za digital. Kufunira kuonetsetsa kuti anthu kuna ndalama tizizisamala bwino, tikamagwiritsa ntchito ngati tisezere makadi athu, ma-POS athu, ndalama ndimakhale tikuzisamala. Mmodzi mwa omwe awina a Comfort Josiah omwe anapasidwa mwayi ona kuti atenge katundu wa ndalama za 1 miliyoni kwacha musitolo la Chipiku ku Mzuzu analiwo ndi wokondwa kamba ka mpikisanowu. Vene ndakumana ndi NBS andiuza zoti kuli promotion imene ndingalowe ngati nditayuze card kuyipirira mashina wa NBS. Then nditagula sokoja ndayuza card yanga then ndipasa receipt ndembepo zina langa with my phone number. Josiah omwe anabwera kusitoloyi kudzagula sopo analephera kuti atenge katundu wa ndalama zokwana 1 miliyoni kwacha mu mphindi umodzi ndipo anakwanitsa kutenga katundu wa ndalama pafupi 500,000 kwacha. Mpikisanowu omwe udayamba pa 30 Novemba chaka chino udzatha pa 2 January chaka chamawa. Ndipo mu nkhani zakunja anthu ankhaninkhani akuaganizira kuti amwalira pa chilumba cha Mayotte kutsatira namondwe wa Chido amene waomba pa chilumbachi. Amene akugwira ntchito yopulumutsa anthu akuyesetsabe kufikira madera osiyanasiyana kuti apulumutse miyoyo ya okhudzidwa. Mphepo imene imayenda pa mtunda wa 225 km/h inaomba pa chilumba cha Mayotte chimene chili ndi chiwerengero cha anthu 320,000. Pakadali pano anthu akusowa chakudya, madzi komanso pokhala pamene namondweyu wasakaza madera ena. Ndipo namondwe wa Chido waombanso mdziko la Mozambique kumenenso waononga nyumba ndi zipangizo za magetsi ku madera akumpoto kwa dzikolo monga ku Nampula komanso ku Cabo Delgado. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayenso mitu yake. Boma layimitsa maphunziro msukulu zonse za mchigawo chakumwera pamene madera ena ayamba kulandira mvula ya mphepo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi wati ntchito yomwe akugwira yogawira anthu fetereza si yandale. Ndipo mu nkhani zakunja anthu ankhaninkhani akuaganizira kuti amwalira pa chilumba cha Mayotte kutsatira namondwe wa Chido amene waomba pa chilumbachi. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi komanso *1895# ndi kuchita subscribe ku 1895. Munali ndine Tabi Kamwangala Mweni Fumbo. Growing a green and climate change resistant Malawi together is a core value of the European Union. The EU is providing technical support to the energy sector for the modernization and industrialization of the Malawian economy and of the electricity sector by implementing necessary reforms and promoting private sector investment. The EU is also partnering with various stakeholders in Malawi to promote the growth and sustainability of productive use of energy products in the Malawian market. This project comes in to see how we can enhance the off-grid energy technologies, which we normally call productive use of energy products, on how they can be used to generate income and therefore promote sustainability
of clean energy technologies in Malawi and contribute towards inclusive development for our country.